Bangma bo 2018 ni o BJP o tangye phaiha, hwnkhe phaimani yago muha bo BJP ni kaj kormo khemo ang muha bo posondo khe nukya, muha bo karjokari kaham khe thepha mai bo nukya, arimi bo chini Dolajari ADC VC o bo ro muha bo unnoti unnoyon bo nukya kho. Sudo nugo bo mata forest ni pillar muha kai tnang thang phemo nugo ang bo chini MDC Bhumi Kanando Reang ni MDC amolo. Arimi ang chongye naiphi naimi boro samung tangle wngnai ya tre se bo chini ja se chini forest area, ja se bo chini forest area hwnkhe tao a forest area ni bsio se tao chini bo Prakash hoite Bisoram Chandra Kumar Don se tao forest o gari bai twibi twibi ye bo chini pa pillar kai tnang tha. Ari bo ye ang naiphi naimi aro pho chini MDC song rok no pho song ye bujula naimi wngnai ya ajang le nang kho le purbe khe khoi namo abono chwng smui maya abo chini yakphang khomata pho kroi chwng bono saimar pho kroi. Ar khe samo bai chwng joto jukti lanai wngnai ya hiye chwng thaha o thang ya le chwng bo upai tongnai ya hiye chwng ye ang Maharaja ni ideology no naihiye bini samung tangmano naihiye ang betha khe aini khakchangmo maiye aini poribar soho, hwnkhe aini bai bondhu, mma mpha, takhukhu joma, sat family, 16 voter twibiye ang Tipra Motha o joining kheha. Takhurok, tini ai bwskango bo paiya, paisokya mano pairwnani bagwi, abar jiti kangkhe, tini Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Maharaja ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Maharaja ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tini BJP yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! Tini BJP yakarwi Tipra Motha bana romnai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! Bo Biswara Parani thanghani phan bai bwskang ADC chongmani Khotol Jiri Reang no kwplai swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Biswara Parani thanghani phan bai bwskang ADC chongmani Khotol Jiri Reang no kwplai swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Maharaja long live.